Rainbow Girls ta un asosiashon di hóben ku ta hasi diferente trabou di karidat den nos komunidat. Pa logra hasi diferente proyekto mester rekouda fondo den diferente manera. Wèl, aktualmente e enfoke ta riba un mihó salud, p'esei Rainbow Girls a disidí di organisá un kaminata pa rekouda fondo, e sinku kilometer fun fundraiser i fun walk. Si bo ta un persona ku ta gusta movishon, no pens'é dos biaha pero partisipá i alabes kontribuí na un bon kousa pa yuda otro. Mañan nos ta bai tin un fun walk di sinku kilometer. E ta bai kuminsá na Fisherman's Hut. Inskripshon anto ta kuminsá kuater i mei, anto e kos ta kuminsá e kaminata mes ta kuminsá sinku i mei. E ta sinku florin pa dumei, ke men tur hende ku no a kumpra karchi ainda lo por kumpra karchi einan, p'esei nos tin e pre-registration anto kuater i mei. Pa nos tin un budget, un ya un placa cu nos tin e ora ey pa yuda comunidad. E muchanan mucha muhernan ki ta yuda basically cu tur proyectonan cu tin, yuda Kankerfonds colecta, yuda cu Aruba Doet. Anto e placa aki basically ta pa nos tin un budget pa nos lo por sigui yuda. Si ta pa cumpra verf, si ta pa yuda un cas di anciano cu haci algo leuk, nos tin un budget cu nos lo tin. Nos lo tin available pa cumpra coy bebe, pa cumpra cualke co cu nos lo mester pa pa yuda haci algo leuk pa otro hende anto. Duna servicio di calidad ta e prioridad di tur Rainbow Girls. Nan ta traha cu awor pa yuda esnan cu tin mester den nos comunidad. Nos organisashon mes ta di mucha muhénan di diesun pa 21 aña, ke men kualke mucha muhé ku ta ku kier join lo lo por join nos. Nos lo ke pa tur hende bin souiso pa konosé nos tur nos mucha muhénan wak kiko nos ta hasi i ya konosé nos tiki mas di serka anto. I bin join e kaminata di mes. Ata djesabra awor for di kuater or di tardi ainda lo por inskribí i lo kosta solamente sinku florin. Pa net sinku or di tardi lo start for di e Fisherman's Hut direkshon California Lighthouse i lo bira bin bèk na e birada di Malwokweg pa kaba na e mesun sitio. Pa por kumpra karchi tambe por lokalisá nan yama nan haña informashon aki.